Allahumma shalli ala Muhammad. Kalau gue sih gimana gitu, jealous banget sih lo. Iya kan? Sossa paghi' neng alam kobhur, pas ètanya'aghi bi' malaèkat, "Man rabbuka? Man rabbuka?" Pas ngoca', "Kepo banget sih lo." "Wa man nabiyyuka?" Bâ' ma' lè'-ghellâ'ân. "Wa man nabiyyuka?" Jawab enggak ya? Kasih tahu enggak ya? Ya, malaèkat lè rè kenapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moghâ-moghâ ponapa sè èpadâpa' abdhina ta' dhâddhiyâ ghiyâk, ta' dhâddhiyâ ghâjâ', tapè dhâddhiyâ tambâna tako' dâ' Allah, nyambhung dâ' ghuru, manfaat barokah sadhâjâ lampa lalakonna abâ'. Atorraghi dâ' Rasulullah Al-Fatihah ngèrèng sadhâjâ sahabadhâ, para tabi'in, kalowarghâna, tabi'it tabi'in, ulama, sholihin, auliyaillah tis'ah alladzina hum ballaghu dinal Islam ila baldatina Indonesia, wa jami' muassis Jam'iyah Nahdlatul Ulama, wa muassis hadzal ma'had, usulihim wa furu'ihim, khusus almarhum Kiai Haji Faisal Al-Besuni. Sè ka'dimma malem mangkèn sareng abdhina tor para ajunan èyakholè arè wafatèpon. Innallaha yuqaddisu arwahahum wa yu'li darajatihim fil jannah wa yu'idu alaina min barakatihim. Tsumma ila jami' walidina wa masyaikhina, innallaha yaghfiru dzunubahum wa yu'li darajatihim fil jannah. Wa ila jami'i qulubina wa abdanina, asallaha yaftaha alaina bil hikmah ala ma nawaina wa ala ma nawahu aslafuna shalihun wa ala kulli niyatin shalihatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi an'ama alaina bi anwa'in ni'am, a'dhamuha wa ajalluha ni'matul iman wal islam. Wassalatu wassalam ala asyrafil anam, Sayyidina Muhammad, Sayyidina Muhammad, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi ma damatil awqat wal ayyam, amma ba'du. Ashabal ma'ahid wal madaris, ashab majlis dzikir, para alim, para ulama, para kiai, wabil khusus ajunan pengasuh Pondok Pesantren Darussalam, salèn sè molja Kiai Ayatullah Mubarak sè ampon ngancam abdhina kalabân ancaman sè luar biasa. Sadhâjâ majelis keluarga pengasuh, salèna sè molja Kiai Muhammad Jibril, para nyai, para lora, ning sadhâjâna sè abdhina ta' bisa nyebbhut asmana ajunan tong-settonga, amarghâ ta' sempat ta'aruf, è samping ka'dinto lakar cè' cangkolangnga abdhina anyebbhut asmana para ajunan, nangèng ta' ngorangè rasa ta'zim abdhina dâ' para ajunan sadhâjâ. Ajunan sadhâjâ Dewan Asatidz wal Ustadzat, Lembaga Pendidikan Pondok Pesantren Darussalam, sadhâjâ santrè, alumni, wali santrè, muhibbin, muhibbat, rahimana wa rahimakumullah. Asokkor ka Allah kalabân lafat alhamdulillahirabbil alamin. Ashalawat dâ' Rasulullah sakonè'en kalabân lafat, Allahumma shalli ala sayyidina maulana Muhammad. Ngetter kaulâ nèka. Asli ngetter. Jhâ' dâri Beddhuk ghellâ' compo', dâri compo' terros ka ka'dinto. Berharap molaè ghellâ' sareng supir, sèngko' dâpa' mè' langsungnga jhâ' molaè, èngghi pas langsung ongghu panèka. Dhâddhi ngetter carètana. Bâ ma' kasokan. Para rabu sè abdhina molja'aghi, pas korsèna kala', jhât sengaja panjhennengngan ta' èparèngana korsè, ca'. Dhu anapa la pas ngala'aghi arè', patè'è bhâlâ ta' padâ. Kèn, para rabu sè abdhina molja'aghi, ca'èpon kasokan alumni, kèng kèyaè sè nelpon abdhina. Pangebbhâlla luar biasa. Bânnè luar anu, kaènto. Asllina Sumenep PKB. Samangkèn abdhina kodhu jhughâ bertugas, karna bhidhâ sareng Sampang. Èngghi ampon los-ngalos dâ' ka koordinatorat kaènto. Nyaman, markat, bân, acaramah, ollè berkat, nyaman. Ya. Ta' onèng bâdâ ghi' berkat. Pon, lekkasan ghi pon dâjâ kajâ mangkat, karna tako' coran èancam sareng kèyaè. Tako' èancam pas, anu rè kan, pas ta' èkatarètana jâ' mola rè. Kaènto pas berrâ'. Para rabu sè abdhina molja'aghi, samponna amojhi asholawat dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amojhi Allah, asholawat dâ' Rasulullah, saterrossa abdhina sareng para ajunan, cè' asokkora malem mangkèn bisa tapangghi. Sekian lama tidak berjumpa, sehingga begitu lama rindu ini terpendam di dalam dada. Entah kepada siapa saya harus mengadu jika yang saya rasa adalah rindu, dan entah kepada siapa saya akan mengata jika yang kurasa adalah cinta. Billahi kok ngeter. Ya Allah. Sabellunna abdhina tor-mator, abdhina terro atanya'a. Abdhina bhuto jawaban sè ilmiah, jujur, dan tidak ada dusta di antara kita. Ken, jawab jujur. Ajunan akompol malem mangkèn anapa'a? Bâ ma' ghellâ'. Ma' cè' semangat, wa' taghâradun-burudun manjheng apa ro dâ' remma rè. Bânnya' wa' bunte budi wa' muslimat, fatayat, mamut-mamut, mama muda. Akompol kabbhi. Marè jâ' ghuna ghellâ' jâwâb, ko' atanya rèya. Atanya ka pa'-bapa' ghâllu. Ayo, arapa'a? Adhu, ma' karna cinta sè dâ' remma, cinta ka sapa? Cinta ka engko'. Nyaman lakè' padâ lakè', tang-ting-tang-ting. Arè jâwâb pateppa'. Aponapa ajunan ka ka'dinto? Barokana pasèra? Ghu ghâmpang barokah jiyâ, ma' neng koè la'-kala'. Pateppa'. Sè budi, yu, Buk. Arapa bândhânna, Buk? Abâ mara jâwâb, ma' ngerrim, Buk. Ara, arapa? Arapa'a? Neng-enneng jâ' pal-pal. Wuh. Ètanya'aghi ghi' buru ta' nyaot. Anapa'a? Anapa ampèyan ka kanto? Pangajiân. Asllina mon kèng pangajiân, lo-molo pangajiân. Boh, ghellâ' la asli pangajiân, ghuru. Ngabâs lawa'. Boh, arè bânnè tokang lawa'. Lucu, ngapa lucu? Bâdâ cu-lucu ndâ' iki buru. Arapa mara, mara, jâwâb. Sè bun lao' rèya. Arapa mara? Arè mon ta' èjâwâb, ta' èterrossaghi jâ' engko' pangajiân rèya. Silaturahmi, apa polè? Ngopi. Ka bârung, tè. Ma' bâdâ ngopi ka pesantren, rèken kiai bârung kopi, ya, Pak? Dhu ta' la kancekcek, ra. Bâdâ ngoca' kerrong, dhu, mon kerrong, kerrong ka sapa? Ya, mon kerrong ka kiai, ya, ka dâ' enna'. Kerrong ka engko', ya, ka bengko mesthèna. Arapa'a mara? Reuni, apa reuni jâ? Apol-kompol rèken, ghun bek-marèbek kiai rèya. Mara, mara, pateppa' rèya. Mara terrossaghi marèn, ma' lè jhejjhir parembhâghân lè ghenna. Ayo. Padâ tadâ' sè bisa ajâwâbbhâ. Kèng intina, ajunan sè rabu, sè hadir dâ' tempat ka'dinto, baik lakè' otabâ binè', dâri po'-compo' ka'dinto abhâkta masalah. Masalana ponapa? Cem-macem. Bâdâ sè otang ta' ghellem kellar nyerra. Bâdâ sè sabbhân arèna tokar. Bahkan sè ghi' buru nèng sè alako bhâko na'us. Ghâjâ' bhâko nèka ampon, dhu, parappa'na jemmor ojhân, srat, dhu, bâdâ postingan ri'-bâri'na panèka. Adhu, pas persis, ya, adhu, pas ngoca', "Adhu, ya Allah, panèka bhâko, ya Allah, bânnè emmè, ya Allah." Bhâko, ya Allah. Intina, para rabu, abdhina sareng para ajunan bermasalah. Bân masalah ka'dinto terlalu banyak sè memicu abdhina sareng para ajunan. Sala sèttongnga ropana di antara masalah ka'dinto samangkèn pon osom. Osom anapa? "Azumatil ma'unatu fi aqilin mutajahilin wa fi jahilin muta'aqilin." Napa? Odi' panèka bhâkal rowet mon èbâghi dâ' ka orèng sè tao oma ta' tao, sè ta' tao oma tao. Ngartè? Odi' ka'dinto bhâkal rowet, "Azumatil ma'una fi aqilin mutajahilin wa fi jahilin muta'aqilin." Odi' ka'dinto bhâkal rowet manabi èparèngaghi dâ' ka orèng sè tao oma ta' tao, sè ta' tao Oma tao. Onèng bhidhâna sè tao, oma ta' tao, sè ta' tao, oma tao, panèka onèng ajunan. Sè tao oma ta' tao, sè ta' tao oma tao, onèng ajunan. Bhidhâna panèka bâdâ kèng ko'-ko' kèng. Napa? Mon orèng sè onèng oma ta' tao, panèka biyasana kèng ko' anu. Kèng ko' anu, ko' saporana, nèka orèng sè tao oma ta'. Sabhâligghâ bing sè tao, sè ta' tao oma tao panèka, mon ta' kèng engko'. Ghânèka di antara bhidhâna. Allahumma shalli ala Muhammad. La panèka dâlem kaodi'ân abdhina sareng para ajunan mangkèn, bânnya' hal-hal sè kadhâng abâ' ta' tao pas oma tao. Paham, ghi? Nah, oleh karena ghâpanèka, para rabu, maka penting abdhina sareng para ajunan pet-marapet masemma' dâ' ka orèng sè tao, sopajâ abâ' ta' oma tao. Adhu, ghâjâ' mangkèn nèka, jhâ' rèng-rèng sabhârâng mon soro akomentar. Dâri hal-hal sè anu, dhu, persoalan ri'-bâri'en nèka luar biasa penyakit corona panèka. Dâri semola bâdâna corona la ta' tako' ka Allah, marè ghânèka aghântè'è swab, la tako' matè ca'an polana mon cocco swab nèka pas kalowar dârâ èlongen. Sampè' mangkèn nèka mon èvaksin matè. Bâdâ, kan? Nèka bâdâ sampè' mangkèn. Nah, mèla dâri ghâpanèka, para rabu, abdhina sareng para ajunan penting kaangghuy abâ' pet-marapet abâ' dâ' ka orèng sè tao, sopajâ abâ' ta' oma ta'. Mangkana pas akompol malem mangkèn. Para rabu sè abdhina molja'aghi, cè' pentingnga panèka. Saèngghâ molaè dâri awwal abdhina sareng para ajunan. Pertama kali, terutama para kader panèka, tapangghi, èngghi dâri awwal abdhina sering mengatakan, penting abâ' panèka ta' ollè oma ta', tapè kodhu ajhâr, kodhu marapet, maloros bârisan. Ghellâ' cè' jhârna'an panèka èdhâbuwâghi sareng Al-Mukarram Kèyaè Ayatullah Mubarak panèka. Hadirin hadirat rahimana wa rahimakumullah. Kol bârâmpa la? Kol 9 rèya harus ambu marèn rèya. Terros, ghi. Dâr salamet sadhâjâ. Amin ya rabbal. Lesso pon, ghi. Sakè' tengnga. Sakè' tengnga, pon. Torè mon sè sakè' èdu'aaghi. Sakè', Buk, tengngana, Buk. Èdu'aaghi mandhâr bârâssa. Jhâ' ghun amin malolo, apècet aparèksa sambi. Mon ghun amin malolo karna ghâmpangnga kalakowan panèka ghi ghânèka. Amin. Tekka' kocèng tao. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer duwâ' di antara masalah panèka, para rabu, mangkèn panèka ampon bânnya' orèng ta' onèng ponapa sè kodhu èkapèrak, ponapa sè kodhu èkasossa. Sèngghâ ponapa mangkèn cambur, bâjâna sè kodhu èkapèrak, ta' èkapèrak. Bâjâna sè kodhu sossa, ta' èkasossa. Sèngghâ pon teppa' ta' ano, ta' ponapa, ta' teppa' lakona. Panèka yang membuat kemudian kita bermasalah dalam odi' panèka. Pas masalah rajâ panèka. Coba bhâi, bilâ ampon lako la ta' teppa' kalakona, insyaallah la ta' kèra rèya, ta' kèra amanfaat bân ta' kèra lebur. Mangkana penting abdhina ka'dinto, bâ'-nyabâ' lako ka'dinto, dâ' ka tempatta, termasuk pèkkèran ka'dinto jhughân kodhu èpateppa' dâ' jhâlânna. Napa? Iyâ apa sè kodhu èkasossa, apa sè kodhu èkasenneng. Mangkèn pon cambur antara senneng bân sossa. Lerres? Lerres? Mara jâwâb rèya. Apa polana sè ta' èbhenthak rè? Allahumma shalli ala Muhammad. Kèn, jhârna' nèka ghi, kapèrèng ghi. Para rabu sè abdhina molja'aghi, maka penting abdhina sareng para ajunan ka'dinto mateppa' jhâlânna pèkkèran, apa sè kodhu èkasossa, apa sè kodhu èkapèrak dâlem odi' panèka. Panapan ka'dinto, para rabu, bilâ lopot lako, bilâ lopot carana, ta' bisa, ta' kèra sukses. Mon teppa' lakona, luar biasa. Neng Indonesia panèka luar biasa. Panapan saos ka'dinto amanfaat, kor poko' teppa' bâkto, tempaddhâ bân carana. Buktèna ghi' bhuru karo. Napa karo? Hadra karo. Banjari, Banjari. Ka'dinto sakan intina para rabu, aslina panèka rèng Aghutta. Onèng ka Aghutta? Aghutta, kalèthok deh, ta' kalèthok, ta' kalèthok, ya kan? Aghutta panèka bilâ lopot kennengnganna bâktona bân carana èghighiri. Coba kèng bânnè mangkèn, pas kalèthok, ta' kalèthok, sapa ngèrènger? Tapè karna teppa' carana, bâktona bân tempatta, pakajâ arè katon sè èdântos tang ghâjâ' rèya, ta' semangat jâ' mon èberri' pangajiân ongghu rèya. Ma' katon laèn, Kè Sutaji la ta' patè aghâjâ'. Mara dina tennang, ngajhi ghâllu mayo. Paham, ghi? Ghânèka, para rabu. Jadi, kita panèka ampon la ta' onèng ponapa sè kodhu èkasossa, ponapa sè kodhu èkapèrak. Pon. Saterrossa para rabu, è dhâlem kaodi'ân ka'dinto kadhâng abâ' abdhina ka'dinto 6 mennit. Bânnya' ampon samangkèn masalah sè dhâddhi kaberrâ'ân abdhina sareng para ajunan. Aponapa? Ghellâ' kan sè nomer duwâ' pon jelas. Ampon la ta' onèng bhidhâna sè èkasossa, sè èkasenneng pon ta' onèng. Mangkèn panèka para rabu, osom caca, osom dhâdhâbu saka'dinto. Satèya rè la dâ' bhidhâna. Kèyaè bân ta' kèyaè, ustad bân ta' ustad, pangajiân bân malem, adâ' bhidhâna satèya. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Ghânèka caca sala, parembhâghân sala. Anapa sabâb? Jhâ' cem-macem, jhâ' papadâ antarana orèng sè onèng bân ta' onèng, jhâ' papadâ antarana santrè bân ta' nyantrè, lebbi-lebbi bân kèyaè, abâ' bân ghuruna panèka. Ta' padâ, jhâ' cem-macem, jhâ' nè'-ngènè'èn. È dhâlem Al-Qur'an jelas bahwa orèng andi' èlmo ta' andi' èlmo ka'dinto ta' samè. Ghâdhuwân èlmo sareng ta' ghâdhuwân èlmo sareng ta' ghâdhuwân èlmo berbeda. Mangkana paghi' neng arè kiamat ka'dinto, para rabu, sadhâjâna ka'dinto orèng-orèng sè lolos è dhâlem hesab panèka èpamaso' dâ' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu èpamaso', ternyata ponapa? Khusus orèng sè andi' èlmo, orèng sè ngamallaghi èlmona makè ghun nè'-sakonè' èamallaghi, ternyata beda. Èpeddhek bân malaèkat, "Qif huna hatta tasyfa'a min ahibbaika wa aqribaika." Neng-enneng ghâllu bân, jhâ' andi', jhâ'. Sampè' bân rè aberri' syafa'at dâ' ka ca-kancana, dâ' ka bhât-karabhâddhâ bân. Artèna ponapa? Na' poto abdhina sareng para ajunan, alumni sè sakonè' bânnya' ajhâr èlmo neng è Pondok Pesantren Al-Faisoliyah, jhâ' papadâ bân sè ta' ajhâr. Lerres? Lerres? Ta' samè, bhunten. Maka, sadhâjâna abdhina sareng para ajunan santrè ka'dinto, insyaallah sakonè' bânnya' ghu'-lagghu' bhâkal aparèng syafa'at, mandhâr sami-sami èpabhâjhrâ'â. Amin ya rabbal. Jhârna' nèka ghi. Oh, ghânèka. Nèka masalah nèka para rabu. Pon. Dhâri sekian masalah ka'dinto asllina bânnya' abâ' panèka. Terros pastè atanya, "Kadhi ponapa sopajâ abâ' abdhina ka'dinto è dhâlem bânnya' masalah, sopajâ salamet dhâri masalah ka'dinto?" La pas akompol malem mangkèn, la ka'dinto para rabu abdhina sareng para ajunan akompol è malem mangkèn dhâlem rangka lang-maèlang masalah, sopajâ masalah ka'dinto dhuli èpalestarè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ca'na sè ghellâ', di antara abâ' ka'dinto sopajâ bisa malestarè masalah, maka kodhu andi' tatekkenan. Ngartè katatekkenan, ghi? Katategghu'ân, pandhuman, kaca kebbhâng sè parlo èro'-toro' abdhina sareng para ajunan. Pasèra? Èngghi ka'dinto, pakajâ. Korang kajâ. Pacè' kajâna. Pakajâ. Inilah. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhâ' ghun kon ngoca' ghuru. Ajunan sè pernah aghuru dâ' ka almarhum Kiai Faisal. Nèka mangkèn osoma polana. Bâdâ morèd panèka jhât ghun ngako kèng ta' ngadhep. Bâdâ kèng ngadhep ghi' sambi ngako. La sè cè' bhâbhâjâna nèka mangkèn bânnya' santrè ghun ngako kèng ta' ngadhep. Napa masalana? Ghi ghânèka ghun pèra' terro manfaatta kèng ta' bisa ajhâlânnaghi pan-ponapan sè dhâddhi lalampana. Maka abdhina sareng para ajunan è malem mangkèn sakonè' bânnya' abdhina ajellassagiyâ ponapa samastèna abâ' ka'dinto sopajâ salamet è dhâlem masalah ka'dinto. Sèttong, kodhu andi' pandhuman tatekkenan dâ' ghuru. Nah, ketika abâ' tatekkenan dâ' ghuru ka'dinto tantona bâdâ carana. Sala sèttongnga èngghi ka'dinto abâ' ka ghuru ka'dinto kodhu sèttong aghuru panèka patotal. Ngartè? Aghuru ka'dinto patotal. Total ka'dinto sepenuh hati. Aghuru ka'dinto jangan setengah hati. Aghuru ka'dinto jiwa raga. Mangkana è dhâlem kètab akhlak ka'dinto sabellunna mèlè ghuru èpakon istikharah. Sopajâ dâpa' katengnga'an, sopajâ ta' pegghâ', pas ragu ka ghuru. Mangkana sala sèttong habaib panèka, sala sèttong dhâri para ulama ka'dinto sampè' rè-bânarèna ka'dinto para rabu asadâka. Kaangghuy ponapa? Sèttong tojjhuwânna "Allahummastur uyuba muallimi anni wa la tudhhib barakata ilmihi minni." Ya Allah, nyo'on totobaghi aib ghuru abdhina, jhâ' sampè' papaddhângngaghi dâ' abdhina. Luar biasa panèka. Adhu, jhâ' mangkèn bilâ ta' cocok ka ghuruna, ampon panèka, can sè biyasa bhâsa mangkèn èrojhâk makè ghuruna nèka. Abu, persis èrojhâk buwâ panèka. Mon cocok noro', mon ta' cocok ta' noro'. Patotal, tètan. Patotal kita aghuru panèka. Sopajâ tatekkenan ka'dinto nyambung. Karna mon ta' nyambung, ta' bisa. Jadi, salah satunya tatekkenan ka'dinto harus total abâ' aghuru. Saterrossa èngghi ka'dinto nomer duwâ', tarètan, aponapa? Kita ka'dinto kodhu ponapa? Ajâgâ bur-lebburna ghuru. Bur-lebburna ghuru ka'dinto jâgâ. Karna ghuru ka'dinto bâgiyân dâri orèng seppona kita. Orèng seppo, mangkana sampè' sèttong sa'at Rasulullah ka'dinto adhâbu, "Ihfadh widda abika la taqta'hu, fayudfi'ullahu nuraka." Ajunan terro saktèya, ajunan terro bhâjrâ'â. Sènga', jhâ' sampè' kalowar, jhâ' sampè' lècèr dâri bur-lebburna ghuru. Ihfadh, ajâgâ bân kabbhi, widda abika, dâ' ka bur-lebburna rèng seppona abdhina sareng para ajunan. Baik orèng seppo ka'dinto kita sebagai dzurriyatul wiladah otabâ dzurriyatul ifadah. Dzurriyatul wiladah ka'dinto orèng seppo sè asambhung nasab, dzurriyatul ifadah ka'dinto orèng seppo sè asambhung karna faidah-faidah kaèlmowan. Sala sèttongnga èngghi ka'dinto ghuru. Abâ' mon cè' aghuru, maka penting ajâgâ panèka. Toro' ghuru panèka. Hal-hal sè ta' ngartè, iyâ la ta' osa, ta' osa ro'-noro' urusanna ghuru, tarètan. Akhlak seorang santrè dâ' ka ghuru panèka can sè ghellâ' nomer sèttong kan kodhu total. Jadi, kadhi ponapa totalla? Jâgâ, toro'. Hal-hal sè ta' ngartè, kita tidak usah masuk di dalamnya. La ka'dinto para santrè sè kadhâng terjadi, ponapa, akhlak santrè sè tes-talettes, sè sampè' kalowar, sampè' offset. Jhâ' ro'-noro' mon ka urusanna ghuru. Paham? Karena tugas kita panèka ajhâr. Ayo, santrè Darussalam misalla. Santrè Darussalam, èngghi kan? Ajiyân. Bâgi'na ajiyân. Kèyaè pas ta' dhuli mèjhi. Pas bâdâ kasorang. "Assalamualaikum." "Salam." "Kè?" "Bâh, andi' bâgiyân bân, Kè?" "Bâh, ma' ta' kalowar, Kè?" "Bâh, santrè tos-dântosan, mon jhâ' ta' maso' abâlâ, Kè." Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Sala napa bhunten? Kèng insyaallah tadâ' neng è Darussalam. Kèng mon bâdâ nga' ghânèka parlo ngakan pappa tengnga'na. Artèna ponapa? Abâ' ghuru panèka hati-hati, tarètan. Patotal. Paloros atè abdhina sareng para ajunan. Paloros kalabân bhârisna ghuru panèka. Jhârna' ghi? Ngartè? Jâgâ panèka. Karena bagaimanapun, abâ' abdhina sareng para ajunan ka'dinto, noro' apa sèra mon ta' para kèyaè, mon ta' para ghuru-ghuruna abâ' panèka. Bân ghuru-ghuruna abâ' abdhina sareng para ajunan lakar la èpèlè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto. Setidaknya ghuru ka'dinto para rabu, bâdâ hal-hal sè èlampa'aghi ghuru sè parlo èterrossaghi sareng abdhina tor para ajunan sadhâjâ. Napa ghânèka? Èngghi ka'dinto sala sèttongnga menjadi alat mempertemukan antarana hubunganna manossa bân Allah. Mangkèn, ghellâ' èdhâbuwâghi, "Waliyullah min auliyaillah," jelas panèka. Para rabu sè abdhina molja'aghi, orèng wali panèka jhât èpangghi bânnè ghun namong è bâktona odi'na, sampè' sèdhâna cè' jelas sapanèka. Sala sèttongnga èngghi ka'dinto bâdâ dhâbuna dâri Imam Al-Ghazali. Napa? "Man yutabarraku wa yutawassalu waqta hayatihi, fayutabarraku wa yutawassalu ba'da mamatihi." Sapa-sapa orèng ghi' odi'na jârèya ètawassulin, dhâddhi cara, dhâddhi media, dhâddhi orèng sè bisa ter-ngaterraghi kabhutowanna manossa, ètabarrukin bi' manossa è bâkto odi'na, maka sampè' matèna orèng jârèya pagghun ètabarruki. Mangkèn, torè mangkèn orèng-orèng sè soleh. Sebut saja almarhum samangkèn nèka. Bânnya' santrè sè ngajhi ka'dinto, biyasa ngajhi dâ' makbarah beliau. Ayo, sapa sè nyoro? Kan tadâ', kèng ghun la pas tiba-tiba kita pas cè' parlona. Bânnè dhâbuwâghi sareng para alim ulama, orèng wali panèka jhât bilâ ampon sèdhâ, kasaifil maslul, padâna bân peddhâng sè kalowar dâri warangkanya, jhân tajem panèka. Insyaallah, pan-ponapan sè dhâddhi hajhât abdhina, sambhungngaghi sanad èlmo abdhina, gerakannya akadhi sè èdhâbuwâghi sareng Kiai Ayatullah Mubarak ka'dinto, mulai dari pèkkèran, mulai dari gerakan, mulai dari amaliyana, insyaallah tekka hajhât. Amin. Pakajâ, amin ya rabbal. Jelas, pan. Karena proses beliau mulai dari adin-ladin ajunan sampè' sèdhâna luar biasa, mengantarai abdhina sareng para ajunan sadhâjâ. Bân ka'dinto para rabu ta' diragukan lagi, beliau ini tantona adhâsar èlmo. Mon èlmo ka'dinto para rabu jelas èkabhuto, bânnè ghun parappa'na odi' sampè' sèdhâna pagghun jhât èkabhuto. Alhamdulillah. Ghânèka para rabu. Karena akhir-akhir mangkèn para rabu, tatanan sè ampon bhâghus neng Indonesia, tatanan neng bhângsa, kita sebut dalam lingkungan kecil panèka, neng daerah ponapa, Bunten Bârâ', sakalobheng masyarakat è ka'dinto, khususnya sadhâjâ maghârsarè rakyat, sadhâjâ masyarakat sè ablât kiblat dâ' ka Ad-Darussalam Al-Faisoliyah ka'dinto. Ka'dinto ampon punya tatanan yang luar biasa. Para kiai ngajhâri cem-macemma akhlak sopajâ kaodi'ân abdhina sareng para ajunan è dâlem kaodi'ân ka'dinto menjadi manossa sè tentrem. Ka'dinto ampon èlakonè ngabidhi dhimèn. Tetapi, para rabu, kaodi'ân ka'dinto bhâkal rosak jika kita tidak hati-hati. Mangkana, kebudayaan yang kita sebut sebagai al-hadarah panèka bhâkal rosak jika bâdâ tello' ka'dinto èrot-torot. Hadmul hadarah bi thalatsin. Nèka, nèka, ènga'è nèka, ènga'è. Ma' ojhâng. Nèka surban kaulâ èparèngè Habib Abdul Qadir, yu. Nèka, yu, ongghuwân, yu. Mangkana bân surban kaulâ. Bân surban ka'dinto hebat. Dhâbuna Habib Qadir, manabi bâdâ rèng binè' ta' ghâdhuwân pottra, abit ta' pottra, kalabân ngangghuy surban ka'dinto èkabhuko', insyaallah andi' ana'. Bâh, ongghuwân, yu. Insyaallah andi' ana'. Saradda sèttong kèng dhâbuna Habib, poko' andi' lakè. Ayo, mon tadâ' lakèna, yu, tekka' èkabhuko' pèttong arè pèttong malem, ta' bisa, yu. Allahumma shalli ala Muhammad. Wah, terros. Hadmul hadarah, ancor hadarah panèka tello'. Ènga'è panèka. Termasuk ka'dinto menjadi sebab penyakit rosak abdhina è dâlem atatekkenan dâ' ghuru panèka. Nomer sèttong, mon èrot-torot sè tello' nèka, napa? Hadmul usrah, hadmut ta'lim, isqatul qudwah. Napa nomer sèttong? Arè coba carèta'aghi sè ghellâ' rèya. Arè adâ' rè la. Kaloppaè rè la. Cèddhâ' iyâ mon ngajhi malolo. Mon èsellaè wâ'-lawâ' ro biyasana. Insyaallah èkènga'è rèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Tarik sis. Ya, wah, ta' pangkonek semongko. La pakowaten bilâ abâ' ta' andi' pastè, yo, nga' rè jhâ' ta' bisa, yo. Duh, ya Allah, karètheng-mathètheng adâ' èkaloppaè. Ta' nèng buwâng-buwâng can pajar syahid. La kabbhiyâghi sè nèser sèsto, mon bânnè pastèna ta' kèra kabbhi pagghun apè. Mangkana pas dirilis menjadi sebuah judul lagu, èngghi ka'dinto Bânnè Judhu. Rèng la bânnè judhu, yu, arapa? Sakè' atè. Ongghuna rèng putus cinta kan ta' sakè'. Sè sakè' nèka sudah putus masih cinta. Akhirnya napa? Dirilis lagu yang berikutnya apa? Mailang Rasa. Sè marè, la marè, jhâ' ghi' lako pèkkèrè. Bâdâ, yu? Hah? Lanjut, kena nyanyi, bro. Maksodda ghun hiasan ka'dinto, Pak. Jhâ' nèng ros-terrossaghi, ta' lebur kèya. Apidato, pas ta' kèra nyanyi. Karena rèng pidato nèka jhât sarat empa', jhât. Sèttong kodhu retorika, punya data, kemudian logika. Yang terakhir, napa? Dia punya fakta yang jelas. Anapa? Mon pagghun, misalla, data. Datana ta' bânnya'. Pagghun, yâ, bilâ hol sè èkacaca, jiyâ, iyâ, pagghun, dâ'. Pas ngoca', "Jhi marèn ngoca' ngajhi, jhi. Ngajhi, jhi marèn." Lah, wa' ta' ongghuwân kan, èko. Logika, èngghi kodhu maso' akal. Kemudian dia punya napa? È dâlem hal ka'dinto dia harus bisa napa, menyampaikannya dengan baik, fasih. Nah, Mon pagghun ajhu'-jhulujhu' dhâddhi penceramah, itu adâ' ta' kèra kèdingngaghi, jâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, abâli dâ' ka pembahasan. Hadmul hadarah bisalasin. Hadarah ka'dinto bhâkal ancor bisalasin sebab tello'. Sèttong, hadmul usrah. Hancurkan keluarga. Sala sèttongnga sè bisa nyebbhâbbhâghi hancurnya keluarga, napa? "Alaika bizaujah, fa innahum yastahina an yakuna fi baitihinna rabbatal bait." Mereka sudah mulai malu mengakui dirinya sebagai ibu rumah tangga. Yo, buk-embuk rèya. Hati-hati, Buk, dâ' budi. Lakèna bâ'na rè, Buk, yâ dâ' rè, Buk. Arè pagghun lakèna bâ'na. Walaupun engkau menjadi wanita karir, kau jangan mendustai fitrahmu, engkau tetap ibu rumah tangga, menjadi penanggung jawab bagi anak-anakmu. Mon akopa'a apa nyarèng sakalè. Rosak panèka, Pak. Anapa? Mangkèn kan jhât bânnya' wanita karir, jhâ' rèng parètongna mangkèn nèka, Pak. Ètongna matematika. Sèttong tamba sèttong, duwâ'. Dhâddhi rèng binè' ngoca', "Mayu bâ'na alako engko' alakowa kèya. Arapa kan nyaman sè dhin bâ'na kennèng sabâ', mon bâdâ ghuna bâlânjhâ rè kan bâdâ engko'." Ta' bisa mon matematikana sampèyan, matematikana Allah laèn, Bu. Napa? Tong tamba tong, belum tanto pas duwâ', bisa tadâ' sakalè. Paham, yu? Coba, misalla, empa' tong ètamba lèma' padâ sareng bisa sèttong nèka. Anapa? Mon sèttong rèng-ghârângan ètamba lèma' ajâm kan karè sèttong rèng-ghârângnga bhâi. Kan èkakan ajâm. Lè tako' nga' ghânèka, yu, maksodda. Adhu, mangkèn, yu, anapa ta' èngghi? Kan saporana, ka'dinto lakar jhât serrèng abdhina nyentil. Kèng ghun jhâ' ngoso', yu. Anapa? Mangkèn nèka pon malarat rèng binè', rang-rang, napa ghi? Sè na'-pernah neng è compo', kalowar kakabbhi. Alasanna, sènga' la, neng è fatayat muslimat, jhâ' ghun ghâbây alasan jârèya. Di-budina lako, ta' ting-ta' ting. Ta' tung ta', ta' tung ta', wah. Allahumma shalli ala Muhammad. Mèng kalowar adon-dondon. Hancur kehidupan ini kalau begitu. Paham, ghi? Paham. Jadi, hati-hati. È dâlem keluarga panèka, jâgâ, sènga', binè jhâ' sampè' todus. Neng è rumah tangga, makkè la ajunan, la sarjana. Jhâ' sampè' la, ponapa nyamana, jangan sampai mendustai fitrah ajunan. Tetep di rumah tangga, supir pagghun lakè. Paham, ghi? Ngènga'è. Nompa' sepeda, ghi ta' napa. Mon pon nompa' sepeda bi' lakè, jhâ' ghi' maksa nyetir empèyan, yu. Masa' lakèna sabâ' budi? Ta' rèng mon pèca', nyaman neng è adâ' sanèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Karena kehidupan ka'dinto jhât layaknya ghi roda, rodana pa'-tompa'an. Èngghi manabi jhât mobil, maka suatu saat sampèyan harus berdampingan dengan suami, sampèyan duduk-duduk di depan, suami sè nyetir. Atau kalau odhong-odhong ghi ajunan jhâ' dâ'-ngadâ', pastè neng è budi. Mon pas dhong-odhong empèyan neng è adâ' kan ngandheng ro, yu. Sabhâligghâ napa? Pèca'. Ghi sabhâligghâ. Mon pèca' jhâ' neng budi, mental, yu, neng è adâ'. Tapi bukan berarti sampèyan sè nyopir, pagghun sè neggu' supir lakè. Ghânèka perhatikan. Yang kedua, hadmut ta'lim, hancurnya pendidikan. Alaika bil muallim. La nèka, bilâ dâpa' ka parsoalan sè ghânèka, para rabu, berrâ' abdhina sareng para ajunan. Anapa? Alaika bil muallim. Syakkik ahwalahum, buatlah keadaan guru nèka mangkèn diragukan. Dhâddhi guru samangkèn nèka dibuat tidak berdaya, tidak tahu siapa yang melakukannya, kèng kabâdâ'ân ka'dinto mangkèn bâdâ, mangkana ngastètè. Mon ka guru, jhâ' sampè' bân-sarombân. Guru panèka tettep guru, jhârna. Guru panèka tettep guru, para rabu. Nah, kita panèka kadhâng mangkèn, entah itu guru, baik guru ka'dinto berstatus pengasuh otabâ ustad neng sekolah, ka'dinto tetep harus menempati tempat yang luar biasa dan sangat berwibawa. Jhâ' sampè' guru panèka na'-ina. Lho, kabudayaan samangkèn panèka lakar memicu abdhina sareng para ajunan membuat guru panèka sajân ta' berharga. Lebbi-lebbi napa? Diumpan dengan napa? Bantuan-bantuan. Salah sèttong contona istrifikasi. Sè bâdâ sè maso' istrifikasi panèka. Bah, ma' kasokan, Bang. Ka'dinto bhâbhâjâ. Èngghi bânnè pas ta' endâ' ka sertifikasi, tapè sertifikasi itu adalah wasilah, bukan ghayah, bânnè tojjhuwân. Iyâ pala mèlo, iyâ ta' arapa tarèma. Tugas ajunan adalah aparèng panduman dhâddhi orèng sè bisa kennèng kèn-tatekkennan masyarakat. Alhamdulillah. Jangan terpengaruh dengan hal yang seperti itu. Bâbâjâ nèka mon ètorot nèka. Mangkana alaika bil muallim. Ngastètè panèka. Kol bârâmpa la? Bâbânnè nèka mon sampè' kol 9 nèka, kèyaè parèna polana ghubârâ pas malè areng-bhâreng bhâi. Terros, ghi? Terros? Moghâ-moghâ èpasalameddhâ sadhâjâ. Jhâ' ghun amin malolo pateppa'. Sè nomer tello' panèka, para rabu, di antara yang membahayakan adalah, ponapa? Isqatul qudwah. Isqatul qudwah napa? Hancurkan suri teladan. Hancurkan orèng-orèng napa sè menjadi panduman. Olama-olama abdhina sareng para ajunan mangkèn nèka sengaja kita, abdhina sareng para ajunan, dibikin ragu kepada beliau. Lha, panèka bâdâ mangkèn terjadi. Tidak tahu siapa yang melakukannya, kèng upaya ka'dinto ada. Lèbât napa? Banyak sekali video-video, tontonan-tontonan yang kemudian hari ini tidak lagi menjadi tuntunan, para rabu. Waduh, ngajhâk rèng-sabhârâng panèka. Sèngghâ abâ' ka ulama, ka ghuru abâ' panèka, dhâng ragu panèka. Aduh, tontonan sudah tidak lagi menjadi tuntunan. Èpo'-compo' nèka. Aduh, bânnè pon. Bânnè. Èyaterrè. Abdhina sareng para ajunan èyaterrè panèka. Dhâri cem-macemma tuntunan panèka sampè' membentuk budaya baru dâ' kana' poto abdhina sareng para ajunan. Terutama bhuk-embhuk rèya. Aduh, jhâ' mangkèn makè acaca pas to'-letto' bibirra. Aca' Madhurâ bâlâkka la ta' tao. Dâ' remma cara, "Cih, lo sih gimana kalau sih, jealous banget sih lo. Kalau gue kayak nggak begitu. Gue sih, lo gimana sih?" Bâdâ tadâ'? Ya roh ya, bumbuk ya. Aduh, ajilbaban, ban. Allahumma shalli ala Muhammad. Kalau gue sih gimana gitu, jealous banget sih lo. Iya kan? Sossa paghi' neng è alam kobhur, pas ètanya'aghi bi' malaèkat, "Man rabbuka? Man rabbuka?" Pas ngoca', "Kepo banget sih lo." "Wa man nabiyyuka?" Bâ' ma' lè'-ghellâ'ân. "Wa man nabiyyuka?" Jawab enggak ya? Kasih tahu enggak ya? Ya, malaèkat la èrèken napa? Anèka bâbâjâ, bro. Anèka cobâ mangkèn. Mangka qudwah, panduman, panotan, ghuru abdhina, patotal ajunan. Mangkana pol-kompol dâ' enna' rè bânnè ghun koro'an dhâng-bidhângan berkat ya' la bâdâ sè la karè plastikka. Nyombhâng ta' nyombhâng? Wuh, barokah ka'dinto, barokah. Barokah sè talka jiyâ. Apa ma' akopa'? Dâ' lang mantè'na iyâ, ta' todus sè koca'è dâ' iyâ. Mon neng-enneng, buh, barokah kèng todus. Saporana ka'dinto ghi' jhâu èbukka' sandal, asallimna ka kèyaè. Aduh, ta' langkong ka'dinto èko. Mon ka engko' asalaman ta' osa dâ' iyâ. Asalaman tèghâr èbukka' sandal, kapan dâpa' pacè' mabâna, ella mè' marèka diguk, wah. Allahumma shalli ala Muhammad. Paham, ghi? Isqatul qudwah. Bâbâjâ nèka. Bâh, ma' kasokan napa, ghi? Ada kosakata baru, ghi. Bâbâjâ nèka mon ka rèng Ketapang napa, ghi? Bahaya. Napa polè? Calaka, ghi. Bâbâjâ. Berbahaya gitu loh. Maksudnya gitu. Bâbâjâ nèka. Ma' èghellâ'-ghellâ', lebur dâri marè. Kondur kombi tongket perrèng la lebur dhibi' ta' tao kaontepa orèng. Aduh, ya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Isqatul qudwah. Upaya ka'dinto para rabu sa'at samangkèn cè' ghâmpangnga èlakonè abdhina sareng para ajunan. Kalabân ponapa? Kita ka'dinto kadhâng ta' sadar. Ghun taona abâ' panèka terro barokah malolo. Tapè can sè ghellâ', abdhina kan pon mator, ta' bisa noro'. Baik dari sisi ponapa nyamana. Kan bâdâ tello' aslina sè dhâddhi cobâ jhughân. Fun, food, fashion. Fun ka'dinto tontonan, can sè ghellâ'. Ghi kan? Mangkèn panèka dengan tontonan nèka luar biasa. Membentuk karakter na' poto abdhina sareng para ajunan ampon diubah. Can sè ghellâ' acaca to'-letto'an jhilana nèka. La ta' èkangartè, jealous sè lo, ya, jhi ghellâ' jârèya ghun jârèya. Sossana ghun dâ' remma ka malaèkat Mungkar Nakir, kuwi jân sè ghi' buru rè. "Man rabbuka?" Kepo banget sè lo. Fashion mangkèn, kalambhi nèka, ampon kadhâng la ta' standar, ta' ro'-noro' ghuru panèka. Bânnya', pon, terutama binè'an. Bu, mon calana ta' seddheng jhâ' angghuy, Bu. Ongghuwân, Bu. Sambi'na padâ bân lakèna bân bâ'na, Ka'. Duma ètorot, ra. Kèng, bhunten, manabi alumni Al-Faisaliyah, Pondok Pesantren Darussalam, insyaallah, bhunten nèka. Sobung, kan? È, sobung, sobung bidhân ta' onèng, kaulâ. Food, makanan. Adhu, mangkèn nèka makanan juga luar biasa nèka. Alhamdulillah, ongghuna kèng ghun la ghâjâ ghellâ'. Luar biasa ca'èpon panèka sombhângan alumni panèka. Sapèna bi-berbigghi, dâ. Iyâ, ghun ngapallaghi bâ'na, Nom. Takangko tao, jhâ' ko' jhâ' la tao, èparèng onèng kèyaè ghi' buru. Iyâ, ka'dinto makè sekian, sekian, can. Iyâ, èkabâlâ sè nyombhâng jhâ' sapa-sapa, dâ, can. Iyâ, mon ghun ngapallaghi, sapè pa'-empa', embi' lèlèma', papètto', iyâ tao. Tèka sapa tao. Boh, ta' langkong, kè, èngghi mon dâri sana ke sini, kè. Iyâ, pret. Allahumma shalli ala Muhammad. Fashion, food, makanan. Adhu, ampon panèka. Ayo, bâ' abdhina sareng para ajunan panèka nindhâ ghuru panèka. Ayo, satèya mè' sala urusan dhâ'ârân. Ta' mampu, tarètan. Por kèlap makè sè neggu' mik padâ. Arè molaè ghellâ' aserro sè ngetter bânnè kèng apa? Jhât ghi' ta' ngakan apa sakalè. Serius, rèya. Bhunten, ta' todus, jhâ' èangghep tarètan kè ayat ka'dinto ampon. Èangghep tarètan sang abdhina. Berharap ca'èpon, ghu, mè' pola èparènta kaadâ' ghi. Mangkana pas langsung, can. Mon sopir ghun ta' kalènger apa? Engko' jhâ' ta' sakalè kèya, Ka'. Kan pangarana ambuwâ ghi' buru neng masjid. Ella dina, Ka', lèka langsung èparènta, Ka', mon è dissa, Ka'. Iyâ, mayu, can. Alhamdulillah, ranta panèka. Serius, rèya. Ongghuwân, ko'. Kèng enjâ' bâdâ pagghun marèna. Kèng beliau kan ghi' hadirrâ dâ' ka Karang Durin ca'èpon. Pola mè' règhi kol 9. Loh, kol bârâmpa la? 34. Pon. Para rabu sè abdhina molja'aghi, food panèka jhât nyobâ pon mangkèn nèka. È dâlem sèttong katerrangan è bâdâ kètab nèka. È ka'dissa' Tanbihul Mughtarrin, nyamana kètab apa nèka. È lambâ' nèka bâdâ nyamana orèng Abdurrahman Al-Auza'i. Abdurrahman Al-Auza'i panèka ècarèta'aghi neng kètab ka'dinto, "Dakhalal khala fi kulli sanatin marratan." Dhâddhi Imam Sya'roni panèka ahara' entar ka WC sabulân sakalèyan. Wuh, kè kowacana bhuki budi. Hu, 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 hu. Masa' sabulân sakalèyan? Jhâ' abâ' ghu-lagghu, bân-abân, lem-malem ta' ètemmadheng. Lah, sèttong sa'at panèka ternyata ponapa? Dakhalal khala fi syahrin marrataini. Tiba-tiba è dâlem sèttong bulân panèka, Abdurrahman Al-Auza'i panèka pas tiba-tiba ahara' ka WC sabulân panèka tèghâr du kalè. Pas èpangghi bân ummina. Napa? Pas adhâbu ummina Abdurrahman nèka dâ' ca-kancana. Mara kancana rèya, "Ud'u li Abdurrahman, fa innahu al-an sara mabtunan," nèko. Mara du'aaghi, wa, Durrahman satèya mencret. Du bulân amanco' pas ngoca' mencret, du èpakowa' orèng Ketapang rèya. Ara embu ma' ta' ghellâ' rèya todus ngara. Jhârna' rèya. Ini kita, para rabu. Lain lagi dengan ponapa guru kita. Abdhina mangkobah beliau, cerita-cerita tentang beliau, kebaikan beliau ka'dinto. Sering ècarèta'aghi sareng pottra-potona dengan dawamnya puasa. Ayo, bâ' bisa rèya. Abâ' abdhina sareng para ajunan. Apasa? Maksodda sè sunnet, wayu, sè anu, Pa'. Iyâ, mon ghun sè wajib, ta' apa sè wajib, du arapa makè la pas dhâddhi tèkos, ta' la padâ bhâi, mon ta' apasa sè wajib kan ajiyâ. Bisa ndak? Bisa tidak? Jhâ' ghun sa'-bisa'an rè, terrossaghi rèya. Adhu, abdhina saporana ka'dinto, ghi, panyakè' emma. Iyâ, emma, emma nasè'en, emma pèssèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Jârna, bân ghi? Jârna. Dhâddhi tello' hal ka'dinto harus dijaga. Al-qudwah ka'dinto carana Allah Subhanahu wa Ta'ala abâdhi panduman dâ' abdhina tor para ajunan sadhâjâ. Maka, hadirra almarhum ghi' è masa sowarghâna panèka dhâddhi panduman hatta sampè' mangkèn. Ayo, sapa sè ta' bhuto? Maka mon terro nyambhungnga, can sè ghellâ', jâgâ lalampana, pasambhung panèka. Bân insyaallah salah satu lampana, ghân ghi' è dhunnya rè la manfaat. Dengan cara apa? Mengantarai antarana manossa bân Allah. Ya, kita sebagai santrè, ayo antarain manossa rèya, hubungngaghi antarana manossa bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon abâ' abdhina sareng para ajunan terro akadhiyâ ghuru, pan-ponapan sè tèbâ dâ' ghuru tèbâ dâ' abâ', ma' di sampè' tèghâr palangnga hatta bhâjrâna terro tèbâ dâ' ka abâ' abdhina tor para ajunan, maka wajib abdhina sareng para ajunan nyambhung dengan cara ponapa? Lampana kita ikuti. Onèng ka lampa. Apa? Arè ma' pas tadâ' sè tao lampa kana. Lalakonna ghuru panèka lampa'aghi jhughân, toro' bunte'. Ayo, mon bisa kellar apasa, ya apasa. Tapè ya ta' arapa ra, makè lamon la ta' kellar, ya ta' arapa. Sè penting la minimal abâ' panèka ta' nyakè'è bân ta' ji-nyajhi dâ' ka sè palèng akhèr, abdhina buktèyaghi. Bahwa orèng soleh panèka para rabu, jhât bhender-bhender dhâddhi tekkenna abâ' abdhina sareng para ajunan. Hadisnya jelas, katerrangannya ngacak panèka. Aponapa mè' amator sakadhi ka'dinto? Ajunan jhâ' ghi' ragu polè, ngèrèng. Ngèrèng kita ikuti pan-ponapan sè ampon èlampa'aghi sareng Kèyaè Faisal. Mon Kè Faisal ka'dinto aktif neng NU, ayo neng NU. Hal-hal sè ta' ngartè can sè ghellâ', ayo atanya, jhâ' kor nangkowa pendhâl. Jhâ' kor nangkowa pettha, atanya ghâllu. Adu, jhâ' mangkèn nèka bilâ ampon anu, HP panèka, ya Allah, pas katon lebbiyân bân orèng alim sakalè. Anèka semua sè ta' èkaonèng abâ' pas katon cè' bhendherra, padahal banyak sharingan-sharingan, share-an-share-an ka'dissa' parlo èfilter polè. Jhâ' andi' parcajâ, ghâllu. Sè palèng penting abâ' ka'dinto para rabu, abdhina sareng pareng tetep asambhung. Abdhina matora polè karna beliau panèka jhât orèng saè. Bân insyaallah beliau ka'dinto neng è sowarghâna Allah. Amin. Moghâ-moghâ abâ' abdhina sareng para ajunan èajâgâ bâgi. Amin. Karna bilâ orèng dâpa' ka sowarghâ ka'dinto, para rabu. È dhâlem sèttong carèta panèka, bahwa ghu'-lagghu' manossa ka'dinto manabi ghi' parappa'na hesaban, sabellunna maso' naraka, sabellunna maso' sowarghâ sè ètakdir panèka, èmo' panèka, ta' mèkkèrè ka orèng. Tapè bilâ dâpa' ka sowarghâ panèka, pas enga' kabbhi panèka. Enga'. Mangkana can sè ghellâ' abdhina mator, orèng alèm, orèng matè syahid, terros orèng ahli ibadah, bân orèng-orèng sè bhâghus sè ngalampa'aghi èlmona. Na' poto panèka, insyaallah jhughân bisa aparèng syafaat dâ' abdhina. Salaènna dâri syafaatta Rasulullah, syafaatta para ghuru, pètolongnga Allah sè èparèngaghi dâ' ka kakobâsa'anna bân wewennangnga ghuru kaangghuy ngajhâk abdhina sareng para ajunan sadhâjâ dâ' sowarghâna Allah. Karna bilâ dâpa' ka sowarghâna Allah, ca'èpon, sè anyama ghuru panèka pas ngen-bângennan. Dâpa' rè, kan? Maso' ampon. "Endi thalibun, ya Allah?" Sakèng ca' ma'arep rè, kan? "Abdhina andi' morèd, ya Allah. Ismuhu," sèra, sèra nyamana? Sampèyan. Sèra sampèyan? Asmana? Mulyadi. Hi. È ka'dinto kan, hi? "Endi thalibun? Ismuhu Mulyadi. Huwa yusallu ma'ana, huwa yusalli ma'ana, wa yasumu ma'ana." Ka'dissa' abhâreng apasa. "Bal yu'allimuhu," bahkan abdhina ngajhâri. "Falima lam narahu?" Anapa mangkèn ma' kaulâ ta' nangalè? Kè Faisal ka'dinto bisa bertanya seperti itu neng è ajunanna Allah. Anapa? Ternyata èdhâbuin pas sareng Allah lèbât Malaèkat Jibril, ternyata Mulyadi wa' bâdâ neng è naraka rowa, kèng naudzubillah, conto, jhâ' ngoso', jhâ' ngoso'. Conto, conto. Bâ, padâ tekka' sè negghu' mik rèya kèna, mangkana marè kènga'è. Ghu'-lagghu' mè' pas ajunan, pas dâpa' kaadâ' ka sowarghâ kènga'è. "Indi sahibun," kaulâ andi' kanca, "ismuhu Imam Sutaji." Ka'dissa' bal yu'allimuna, jhâ' mon abhâreng, è PKB abhâreng, bal yu'allimu, bahkan ngajhâri abdhi, è ka'dimma mangkèn ma' tadâ' Ngo-lengowan neng è sowarghâ. Ta' taona Imam Sutaji la èleccet neng è naraka. Jhâ' nga'-ngènga'è, tarètan. Tajâ', tajâ', tanang abdhina tajâ'. Torè, Kè. Wuh, orèng sampèyan, Kè, jhâ' kèyaè ghi' maso' naraka. Ngoca' bulâ, sakèng pon palengnga bulâ nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhârna' ghi, jhârna' ghi nèka. Pon. Bân beliau jhât orèng saè, sampè' mangkèn nèka kasaèna beliau menjadi bukti bahwa beliau itu adalah orèng sè lakar saè è ajunanna Allah. Mangkana berapa kali abdhina ka'dinto menyampaikan, malem mangkèn èsampèyaghi polè, èpadâpa'a polè. Persaksian bagus dari orèng-orèng sè ghi' odi' dâ' orèng matè ka'dinto amanfaatèn. Karena untuk membantah mangkèn panèka, ketika abdhina sering ziarah ka Syekhona Kholil bân ka para wali nèka, sampè' bâdâ keyakinan nga' nèka, para rabu. Èrèken sowarghâ dhin Kè Kholil, èrèken sowarghâ dhin ma' Kè Pèsol, bâdâ, tadâ'? Nèka mon orèng sè ta' onèng, bâdâ sè kadhi ka'dinto. Lah, kita jawabnya kadhi ponapa? Jangan dijawab, tapi cukup dijelaskan. Mon èjawab nèka pagghun ta' ngartè. Yang kedua, lanjutkan apa yang menjadi keinginan saudara. Sanèka, para rabu, bahwa persaksian panèka, para rabu, penting. È dâlem sèttong hadis, èngghi, èsampaiki, "Ma min rajulin yamutu fayashhadu lahu salasatu rijalin bi khairin illa wajabat lahul jannah." Mon bâdâ sèttong orèng sèdhâ, sèdhâ, fayashhadu lahu salasatu rijal, pas bâdâ orèng katello bhâi nyaksè'è jhâ' orèng ka'dinto orèng bhâghus, bi khairin lahu, kalabân kabhâghusânna orèng ka'dinto, wajabat lahul jannah, wajib maso' sowarghâ. Sampè' Sayyidina Umar panèka atanya, "Wa in kana isnain, ya Rasulullah?" Sanajjhâna ghun kaduwâ, ya Rasulullah? "Na'am, wa in kana isnain." Iyâ, makè ghun kaduwâ. "Wa lam nas'alin Nabi anil wahid." Kèng bhunten. Sayyidina Umar panèka ta' atanya, "Mon kasorang, ya, sardhâlâ mon kasorang, ya." Lah, mangkèn pertanyaannya adalah, kita lihat. Engko' atanya, jujur, jawab deh. Ayo, sapa sè nyalèya Kè Faisol? Bâdâ sè nyalèya? Mara satèya jawab, ya. Abdhina yakin rabuna ajunan dâ' ka'dinto karena mempersaksikan bahwa beliau itu orang baik, orèng sè ngobraghi bâktona, molaè dhimèn aladhin abdhina sareng para ajunan, ngawal kaodi'ân abdhina sareng para ajunan nojjhuni dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Maka ghi' keraguan apa lagi? Syekhona Kholil, Kè Hasyim, muassis Nahdlatul Ulama, sè asambung dâ' ka Kè Faisol panèka. Abdhina yakin. Hatta ghun kaduwâ, iyâ bânnè ghun kaduwâ rè, rèng bârâmpa rè, insyaallah atosan rè. Jhâ' ghellâ' masè katon bârâmpa can berkat. Sè tadâ' nèkan. Iyâ ta' tao bârâmpa sapèna, Nom? Bârâmpa, bârâmpa? Empa'. Èbelli kabbhi, Nom. Pakè bâkal engko' rèttong, Nom. Èghâdhuwâ bân engko'. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah nèka para rabu, maka penting persaksian ka'dinto. Sampè' mon orèng NU panèka, tolong mè' pola ghi' bâdâ sè nya-tanya rèya. Nèka dijelaskan pon sareng Gus Baha nèka jelaskan. Sanèka. Bilâ bâdâ orèng sèdhâ panèka neng NU, kan biyasa ma' kaè ka'dissa' sabellunna nalèkènè. Kan ghi' atanya, ngèrèng sadhâjâ jemaah, para ta'ziyin sè ampon ta'ziyah mangkèn, nyo'ona persaksian bahwa Hamid ka'dinto orèng bhâghus èngghi, orèng saè èngghi. Èngghi, anèka bâdâ sè dung-maraddung è budi. Bâdâ, saè-saè dâ' remma dâ' tegghuna jhâ' mengko'. Ajunan jhâ' kadhi ka'dinto. Kan bâdâ sampè' atanya ka kèyaè, "Kèyaè, kadhi ponapa, Kèyaè? Bâ' saè èngghi kan kèyaè ka'dissa' mator, adhâbu saka'dinto. Hamid ka'dinto, mohon maaf èngghi, sè sami nyamana Hamid, kesamaan nama tidak disengaja. Hamid ka'dinto orèng saè èngghi. Dhu saè kadhi ponapa, Kèyaè? Jhâ' rèng ka'dissa' dâ' tegghuna ajâm, Kèyaè." Ajunan ta' osa ragu. Kèyaè-kèyaè NU, para ulama neng NU panèka hebat, hebat. Bisa mempertemukan, anapa nyamana, antara harapan dan kenyataan. Mangkana salah satu ponapa pèkkèran neng NU ka'dinto, al-jam'u bainal waqi' wal mutawaqqi'. Antara harapan bi' kenyataan panèka bisa dipertemukan kalabân napa? Yakni bhâghussa pèkkèran. Contona nga' nèka. Dhu ngoca' bârâmma, Kèyaè, jhâ' orèng jhubâ' ghânèka, Kèyaè. Jhâ' mola. Jhubâ' ghânèka. Tettep ajunan kodhu jawab Saè. Manabi orèng ka'dinto saè, èngghi jhât saè. Mon ta' saè orèng ka'dinto, non-ghâlânon, jhâ' dâ' tegghuna ajâm, saompamana, tettep saè ajunan. Aponapa? Saè dâ' ka sè bersangkutan mangkèn ta' bisa maksiat polè, ka ajunan saè mangkèn ampon bisa ngèddhâ tèdung. Ngartè? Ngartè? Sènga', ma' kèyaè jhâ' ghi' pasibuk polè bân pertanyaan nga' rèya. Ma' kèyaè ka'dinto kadhi ponapa ta' èngghi dengan adanya orèng-orèng sè kadhi ka'dinto, bahwa ka'dinto ca'èpon saè. Adhu, mon jhâ' ta' saè, kèyaè, dhu paghi' jâwâbbhâ saè. Ta' osa ragu, ajunan pagghun ajâwâb saè. Manabi orèng ka'dinto saè, èngghi jhât lakar saè. Manabi ta' saè, èngghi saè. Saè sè kabersangkutan, sè ampon matè panèka alias sèdhâ, la ta' bisa amaksiat polè. Kalangkong-langkong dâ' ajunan cè' saèna, ampon ngèddhâ, tè. Jhârna' pon, ghi? Jhârna', ghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, ghânèka. Palèng akhir, abdhina makè tèya, maènga'a, sènga' jhâ' papeggâ' sambhungan abdhina dâ' para ghuru. Kol bârâmpa rèya la? Wu, cè' malem. Iyâ, ghun ngoca' kol 8. Wu, sapa tao? Para rabu sè abdhina molja'aghi, sakalèyan aghi' kita ka'dinto jhâ' sampè' peggâ' dâ' ka sambhungan ka ghuru. Pon, rassana insyaallah sadhâjâ jripayana ajunan ka'dinto bhâkal èsambhungngaghi sareng Kè Faisal dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna rèng kobhurân ka'dinto yakin, abdhina sareng para ajunan katerranganna jhughân bâdâ. Bahwa orèng kobhur ka'dinto aslina bisa adu'aaghi abdhina sareng para ajunan, kèng ghun orèng kobhur ka'dinto ta' bisa adu'aaghi dâ' abâ'na. Dâ' ka'dinto kodhu payakin. Hadisnya, adhu, ngacak panèka, ngajhi polè, dina, ta' osa kabâlâ jiyâ. Artèna ponapa? Neng è Musnad Ahmad, marè kabâlâ bhâi malè ta' ragu. Bahwa rèng kobhur ka'dinto bisa adu'aaghi abdhina sareng para ajunan, kèng rèng kobhur ta' bisa adu'a ka'dinto. Karna ternyata è dâlem riwayat Musnad Ahmad ka'dinto, napa? "Yu'radu a'malukum wa asyairukum minal amwat. In kanat shalihatan istabsyaru bih, wa in kanat ghairu dzalik, qalu, Allahumma la tumithum hatta tahdiyahum kama hadaitana." Amal abdhina sareng para ajunan ka'dinto ternyata, para rabu, èpaonèngaghi, ètampa'aghi, èèdhirraghi dâ' sè orèng sè bâdâ è kobhur dâri keluarga-keluarga bân sadhâjâ bhât-karabhât abdhina sareng para ajunan. Rèng seppo, kaè, nyaè, emba, lebbi-lebbi ka ghuru. Dâ' remma can, mon bhâghus amal abdhina sareng para ajunan, alhamdulillah, istabsyaru, bhunga rèng kobhur nèka. Kèng ghun wa in kanat ghairu dzalik, mon pas jhubâ' amal abdhina sareng para ajunan, qalu, pas mereka adu'a, "Allahumma la tumithum hatta tahdiyahum kama hadaitana." Ya Allah, jhâ' andi' pamatè ana' abdhina, kompoy abdhina, ponakan abdhina, sampè' ajunan aparèng pètodhu, dhika-dhika aparèng pètodhu dâ' abdhina. Saka'dinto, tarètan, sè bisa èpadâpa' abdhina. Bhâghus beccè' ka'dinto murni dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sala lopot loppa murni dâri budhuna abdhina. Abdhina ta' amaksod nyinggung parasa'anna ajunan, wa-matowa aghurui para ajunan. Bhunten, sadhâjâna abdhina anokel dâri ghuru abdhina. Sadhâjâna ka'dinto abdhina paghi' bertanggung jawab è ajunanna Allah. Abdhina bhâkal èhesab, tarètan. Moghâ-moghâ hesab abdhina èpadhâmmanga sareng Allah. Ajunan jhughân èpadhâmmanga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mator sakalangkong, syukron, afwan, dumtum fil khairi wal barakati wan najah. Allahu ya'khudhu fi aidina bima fihi salahul Islam wal muslimin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.